Forongnani chapter 8 verse 2 ni simi 8 jora. Ha bugra dagi mano klaidi tamni hunba nang kaitoni thani o semai tangkha bini oroni thangai paina bagui dosi dobrata ongdi mungsa sek hamyabai ta gedaldi tamni hunba bo bini musung tei beba khlayo. Ha bugrani kokhe phan ganang haike sabo bono nang amotamo khlai tongkha honei singraknai bini ko khnaoi tongnai rokni mungsa hamya ongla tei sian ganang borok bo bufuro bahaike abo khlainai sawai mano tamni hunba bebakni bagino jora terai datongo phiaba borokni sakao lekma jengjal klaijak tongo au tamo ongna nai tongkha abono borok sia abo bahaike ongnai abono borok no sabo sanai kroksa phano nokba no romoi nargei tongoi manya ongma hai thinangni salnobo kasogoi nargei manya sobani jorao phiyogoi rohojagya ongma hai samung hamya bo a samung hamya tangnai rokno phiyogoi mangla kaitoni kathang kokthai khnaman bisingtei jong jotoni sakao kaito katal ke hamar klaithung amen.